الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Sahabat Puldafi TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di anda berada Pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan Salatun la yaghillu alaihinna qalbu muslim ada tiga hal di mana hati seorang muslim akan menjadi bersih dari segala kedengkian dengan tiga amalan ada tiga amalan yang mulia ini yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di antaranya adalah ikhlasul amali lillah ikhlasul amali lillah ikhlas di dalam beramal untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Kita sadar bahwa dalam kehidupan keseharian kita banyak bermuamalah, berinteraksi dengan orang, ya. Kita juga bertemu dengan orang, bekerja sama dengan teman-teman kita, dengan keluarga kita. Seringkali hati ini dikotori dengan banyak kedengkian rasa iri, rasa hasad, ya. atau juga dengan dosa-dosa yang lain. Yang kadang kita lakukan dengan sadar atau tidak sadar. Bahkan yang dilakukan dengan sadar itu pun banyak. Sehingga kita sadar bahwa hati ini sangat mudah kotor. Mudah dijangkiti penyakit. Nabi SAW memberikan isyarat kepada kita kalau kita ingin dibersihkan oleh Allah Azza wa Jal hati ini dari noda-noda dosa sehingga tidak menghambat kita untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jal maka perhatikan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW di dalam hadis ini Salathun la yaghillu alaihinna qalbu mu'min ada tiga amalan, tiga hal yang akan membersihkan hati seorang muslim dari segala kedengkian di antaranya adalah ikhlasul amali lillah. Ikhlas di dalam kita beramal untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau seorang di dalam beramal ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada kedengkian yang bisa menguasai jiwa seorang. Dan ini memang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita semuanya kaum muslimin. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin alahuddin dan sungguh mereka tidak diperintahkan illa liya'budullah kecuali untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisin dengan memurnikan ibadah kepadanya memurnikan ketaatan kepadanya saat kita melakukan solat tidak solat kecuali ingin mengharapkan ridha Allah Saat kita menunaikan saum, kita tidak saum kecuali untuk mengharap ridha Allah. Kita tidak mengajar kebaikan kecuali kita mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala semata. Kita tidak menunaikan uh, memberikan sedekah kepada orang, membantu orang lain, memberikan santunan kepada anak yatim, melainkan kita hanya mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala semata. Kalau seorang ikhlas di dalam beramal tidak mengharapkan pujian dari orang tidak juga beramal karena takut diomong dikomentari oleh orang insyaallah hati ini akan dibersihkan oleh Allah azza wajal dari segala kedengkian karena seorang ketika ikhlas di dalam beramal ini suatu modal utama modal utama innal amala la yuqbal hat Yaku nakalisan waswaban. Amal ibadah yang dikerjakan oleh seorang hamba itu akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau memenuhi dua syarat. Yang pertama adalah ikhlas karena Allah dan yang kedua sesuai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ada seorang mengamalkan amal ibadah Amal soleh Entah itu yang kecil hanya bersedekah Seratus ribu rupiah Atau misalnya hanya sekedar Menjinjingkan membawakan barang Ada nenek-nenek yang lewat Kemudian kita angkatkan Tapi niatnya bukan karena Allah subhanahu wa ta'ala Bukan ingin mengharap Ridu Allah subhanahu wa ta'ala Karena ingin pujian orang Karena uh, ingin ria Atau Dia ujub dan lain sebagainya. Ini berarti tidak ikhlas, tidak ikhlas atau karena ingin populer, atau karena ingin selalu memimpin di hadapan rekan-rekannya. Ini perlu diperhatikan baik-baik. Ini berarti penyakit-penyakit duniawi yang akan menghilangkan keikhlasan seseorang. Kalau seorang terus menerjang, melakukan hal-hal yang bisa merusak hati, merusak keikhlasan ini, maka akan sulit hati ini menjadi bersih. Orang kalau ingin bersih hatinya dari segala kedengkian, maka belajarlah untuk ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Belajar untuk ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan itu ini butuh butuh kesungguhan, butuh usaha ya. Untuk belajar ikhlas sebagaimana para salaful ummah orang-orang saleh terdahulu bagaimana Ali bin Al-Hasan rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah beliau selalu membawakan makanan untuk fakir miskin yang ada di Madinah. Dan mereka tidak tahu kalau itu yang melakukan Ali ibn al-Hasan rahimahullahu ta'ala rahmatan wasiah. Begitu beliau meninggal, kemudian orang fakir, orang do'afa yang sebelumnya dibantu oleh Ali ibn al-Hasan merasa kehilangan. Mana dulu orang yang selalu membawakan makanan? Mana dulu orang yang selalu membantu orang-orang fakir dan miskin? kemudian baru diberitahu bahwa saya yang biasa memberikan yang membagikan makanan-makanan ini adalah seorang Ali ibn Al Hasan rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah dan mereka tidak tahu kecuali setelah beliau meninggal dan begini para salaful ummah orang-orang saleh bagaimana mereka beramal tidak untuk kemudian ria tidak ingin mendapatkan pujian orang tidak ingin hanya karena ingin memimpin terus. Ya. Beda dengan yang dilakukan oleh banyak orang hari ini. Ya. Banyak di antara mereka beramal sedikit, tapi kemudian ingin dibesar-besarkan, ingin dipuji, ingin mendapatkan dukungan banyak dan lain sebagainya. Padahal Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sudah memberikan resep kepada kita semuanya. Kalau hati ini ingin bersih, maka ikhlaslah di dalam beramal Ikhlas di dalam beramal Kalau para ulama Menyebutkan definisinya Adalah Adamul iltifat Ila al-makhlukin La madhan wa la damman Orang kalau ingin ikhlas Di dalam beramal Maka dia harus berlatih Berlatih tidak terpengaruh Dengan ucapan orang Tidak terpengaruh dengan komentar orang, baik yang memuji ataupun yang mencela. Kadang orang bisa bersabar ketika dipuji, tapi tidak bersabar ketika dicela. Ada orang yang bisa bersabar ketika dicela, tapi tidak bersabar ketika dipuji. Ini harus diperhatikan oleh setiap kita, kaum Muslimin. Kalau memang ingin ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka beramallah. Beramalah tanpa dipengaruhi oleh omongan orang, oleh omongan teman, oleh omongan pemimpin, oleh omongan uh, misalnya bosnya, petingginya dan lain sebagainya. Murni ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Fudail Ibn Iyad rahimahullahu taala beliau menyampaikan man amila amalan min ajlin nas fahuwa riya. Orang yang beramal karena ingin pujian orang berarti dia telah melakukan ria dan orang yang sebaliknya waman al amala min ajlin nasi fahuwa shirkun. dan siapa orang yang meninggalkan satu amalan karena takut dikomentari oleh orang takut diomong dicemooh oleh orang dan ini banyak banyak orang yang faham kebenaran tapi khawatir di sudutkan, diasingkan oleh masyarakatnya oleh teman-temannya sehingga dia sudah mengakui hatinya tapi amalannya masih seperti sedia kala yang syirik yang masih diamalkan, yang bid'ah juga yang masih dilakukan. Ini semuanya ma'asyarul muslimin berarti dia meninggalkan kebenaran, meninggalkan yang hak, meninggalkan amal saleh karena takut diomong oleh orang. Berarti tidak ikhlas. Bahkan Fudail rahimahullah beliau mengatakan Fahwa syirk Berarti ini kesyirikan Kenapa? Karena dia meninggalkan sesuatu bukan karena Allah Dia meninggalkan sesuatu karena khawatir diomong oleh orang Kemudian yang kedua Luzum jamaatil muslimin Amalan yang kedua yang akan bisa menghilangkan segala hasad, segala kedengkian dari dari hati seorang adalah konsisten mengikuti jamaah kaum muslimin ya. Yeah. kullu man istama alal alhaq muttabi'an bi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa immatil huda orang yang dikatakan luzum jamaatil muslimin konsisten mengikuti jamaah kaum muslimin yaitu orang yang mengikuti kebenaran orang yang mengikuti kebenaran sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu warda kullu ma wafaqa alhaq fa huwa jamaah setiap orang yang mengikuti kebenaran menyesuaikan diri dengan kebenaran maka dialah jamaah sekalipun dia hanya satu orang dan alhamdulillah alhamdulillah kaum muslimin memiliki qudwah ada para ulama dalam kita mengikut mengikuti kebenaran ya harus mengikuti para ulama karena para ulama mereka yang lebih tahu apa yang makna yang terkandung di dalam Al-Qur'an, makna yang terkandung di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikuti ulama, mengikuti para sahabat ridwanullah taala alaihim jami'an sehingga ijtima'nya bersatunya di dalam melakukan kebenaran pun tetap sesuai dengan uh, yang dijelaskan oleh para ulama, dijelaskan oleh para sahabat ridwanullah taala alaihim jami'an dan seperti yang dikatakan oleh Syekhuna Khalid ibn Abdullah al-Muslih Hafizahullah ta'ala Sifat seorang untuk mengikuti jamaah Itu tidak lepas dari tiga hal Yang pertama Muwafaqatul haq Muwafaqatul haq Sesuai dengan kebenaran Mengikuti kebenaran Yang kedua Al-Ijtima' Al-Ijtima' Al bi a'immati al-huda wa tibai as-sahabati ridwanillahi ta'ala ridwanullah ta'ala alaihim jami'an yang dikatakan seorang ikut jamaah berarti di dalam bersikap di dalam beribadah di dalam uh, berakidah itu sesuai dengan yang dilakukan oleh para sahabat ridwanullah taala alaihim jami'an bersatu di dalam mengamalkan ini semuanya sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat Ridwanullah Ta'ala alaihim jami'an Kemudian yang ketiga Al-i'tibar bil-ijma' Mengikuti ijma' yang telah ditetapkan oleh para sahabat Ridwanullah Ta'ala alaihim jami'an Kemudian amalan yang ketiga Yang akan bisa menghilangkan kedengkian Dari dalam hati seorang muslim Adalah munasahatu a'immatihim Memberikan nasihat kepada imam-imam kepada pemimpin-pemimpin kaum muslimin akan tapi tentu harus mengikuti metode yang kedua yaitu dengan cara yang sesuai dengan akidah ahlu sunnah wal jamaah bukan dengan mengumbar aib para pemimpin melalui orasi-orasi bebas melalui mimbar-mimbar ataupun misalnya dengan kelompok-kelompok uh, pengajian gelap kalau yang mencela kalau yang kemudian Mengumbar ayat para pemimpin ini bukan cara nasihat yang sesuai dengan sunnah Nabi saw. Kalau Nabi saw beliau mengatakan ketika ingin berikan nasihat, uh lubainak awabainah. Waktu biadhi, ambil tangannya, kemudian silakan berdua disampaikan. Kalau memang dari pemimpin ini ada yang salah, disampaikan yang salah ini mana dalilnya? Ini yang sesuai dengan sikap para sahabat Ridwanullah Ta'ala alaihim jami'an ini yang sesuai dengan petunjuk para orang-orang saleh ini yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah kalau diterima Alhamdulillah kalau tidak diterima ya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan jalan yang lain untuk menyampaikan nasihat ini kepada para pemimpin barangkali ini saja yang bisa kami sampaikan mudah-mudahan yang sedikit ini bisa memberikan manfaat Wassalamualaikum wa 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 warahmatullahi wabarakatuh.